Assembly Worldwide Healing Church Shillong kaban pelong ya ka Third General Assembly kam Shillong Healing Festival Celebration arhaja open riu kaban sedang nedu ka khatnyo khatpra khat khandai terik mentau banai Hamadan Sau Golfling habakran shigilat pathai kubor ka kong Belinda Kharsati ha ka jingya danlang uba Jeril Nicholas Kharbi pat ka Bena Ghosh kile tho bahagini kisngi ka jingya sengan sedang nedu ka por shipo bajim step hadu sau baji janmet da ka jing duai pen khia kan don ru ka praise fiesta bat ki wei bat unong ya lap unlong o pastor JS Maulong Indonesia ma ai play ma Indonesia ma ai pura mi play tabang la ban dan ka por bat ngi pedang so baru ya pi baro ki ba wan ki bala ban wan sa ka sang assembly ka bangin penlong haka kanyo khatra khat khandai trek matau na ya tia po madan Golfling madan Sau ka bangi jukhan ti ngi dap da ka ching kemen ka ba krau ngi penpau ka ching songo yu play ba ula ai ya kene kalat ngi penlong kan ki sang assembly bani sutenat ru bani kemen ru ban penpana happy baro ban pentip happy baro ki nong song snong chong ka nong ba slong ki nong song snong chong ka ri kasi chantia bat chong ka chalami khlia hi baro kowe ki pailang ki chong play baro ki brabangai baro ki bat pediang yu chi sukres bat kumcu ki bom bat pediang yu chi sukres ki khat sophai pi sha kan le chini sang assembly ka bangin penlong ka ba kentupru ya ka healing festival healing celebration ka ba ni indon kan ga jingdwai cho ka jingpen khia ti ni sokamen da ka donut ka ba kamen da ka donut ka ba snow red ni khat ye pi sha kan ga jingya sang assembly khan nyau khat pra khat khandai kat bala pin yele ban poi sha kan ga jingya sang hang ni po madan ko fling bat ha kan ga jingya sang na do ka si ka baning kong na do khan nyau tering ngindon ngila sedang ye kan ga jingdwai ka bangin sedang na do si phau ba je men step hang thi ti baro ki badan kam ye ka jingdwai ki badan ka jingpang ka system ki badan ka jing ka jingale ka jing em ki ba sate sakhum ha ki jingbam jingdi ki basliu buon ngut hang tip ba ki ba kwa ban like your like no na to drugs ba kwa ban your like na ka jingte ka tiat ki jing di kenca ba ki jingbam jingdi basliu ngai kimla dala dia ki khat sobhai pi ka kum ka ka pon ya ka nuan ki don ki syakri ki chong blei ki bala pensle borba dau men se makuj kin duai ye pi pin yo ka ching pelai akan gejaka ka ching duai kala sedang nadu sipo baje mestem man la kasni sipo baje mestem ki nong duai ki ladon ki nong ye slok ki ban slok ye pi ki ban ai ka tien ke chong blei ki ladon nadu sipo baje ter bat kandon ru aga por si baje kanika cingya ruai lang ka cing mani ka cing ro yu blei laki kinuhun balang baper kami khat ka praise fiesta aga di jaka ka ba ka cing ruai ka cing kemen ka cing pot ka cing tamah kama chung blei ka badap ka cing pesle ba ci bun ki lengkor ki jong paman kin kedia ka bukum ka te por la da piwan ya ka bani don rangkat ha ka te ka madan ti Sibuan ki kamba ki ba minit ska ba pi yomat ki cing penkhia ki cing pelai ki ba susi boleh un ai ki cing kemen ye pi ti da ka donut ka ba kemen namar ba ngiru ilayo ki cing pelai ilayo ki cing penem ki kuat ba paro lang ni don mentalang ha ka bukum kan ka festival ha ka bukum kan ka cing sang assembly ka badan ya ka cing kerku ke chong belai ha kan ka caka bat kan dan ka cing kai ka bakarpang na tien ke chong belai ya ka khat prataring bat ka ban sedang hina dol sipo baje bat da de pi ha ba pi wan pin ra yu ulom bat dairi bat pin yo ro sipon ke cing kai ke ba kodor ki ba re na tien ke chong belai ke balek si men chwa pin pat jutep re menta pitem tingi kerpat ya ba pin wan lang sa kan ka caka bat kumcu aga sau baje janmi tu kandon ka healing festival kandon ki syakri ki chong boleh ki ba boleh ulang penslek kerpang ki ken duai epi kin ai ka tin ki chong boleh सभी को जय मसीह और हम सभी को स्वागत करना चाहते हैं यीशु मसीह के नाम से क्योंकि हम बहुत खुश हैं आपको एक सूचना देने के लिए क्योंकि आप सभी को हम स्वागत करना चाहते हैं क्योंकि हीलिंग फेस्टिवल होने जा रहा है शिलोंग पे
ये गोल्फिंग ग्राउंड पे। और हम खुशी ये बताना चाहते हैं आपको कि आप सभी लोग आइए। 17 तारीख, 18 तारीख और 19 तारीख को होगा। और 17 तारीख को सुबह 10 बजे से हमें आदमी लोग होगा आपके लिए प्रार्थना करने के लिए, और 1 बजे में आराधना का सेवा होगा, और शाम में 4 बजे फिर से हीलिंग फेस्टिवल होगा। तो हम चाहते हैं कि आप सभी लोग आइए, जितने भी लोग अब बीमार में हैं, क्योंकि आपको ड्रग्स की लत में, दारू की लत में आपको बांध दिया गया है। आप विश्वास के साथ आइए, क्योंकि ये 3 दिन की सेवा में परमेश्वर ने आपके जीवन में बहुत अद्भुत काम करेगा। आपके बीच में बहुत दिन से कितने लोग बीमार में होगा, आप विश्वास के साथ आइए इस सेवा में, परमेश्वर ने अद्भुत काम करेगा। और वहाँ में भी होने जा रहा है, क्योंकि बहुत लोग अलग अलग कलीसिया से आराधना करके आएगा, और क्योंकि वहाँ में आराधना करेगा। तो हम चाहते हैं कि आप सभी को बुलाने के लिए, और आप आइए, प्रभु कुछ अद्भुत काम करेगा। और रविवार को आप जानते हैं कि वो सुबह 10:30 बजे में एक सेवा होगा, और शाम में 4 बजे वहाँ में भी परमेश्वर का क्योंकि दास जो अभिषेक से भरा है, और पास्टर चौना ने वहाँ में वचन देगा। तो आप अपने मन में विश्वास लेके आइए, परमेश्वर ने कुछ अद्भुत करने जा रहा है। तो हम आप सभी को बुलाना चाहते हैं, क्योंकि जितने लोग ये मीडिया द्वारा देखेगा, हम आप सभी को बुलाना चाहते हैं। आप आइए, परमेश्वर ने कुछ नया करेगा आपके जीवन में और आपके परिवार में। और आप अकेला मत आइए, आपके दोस्त लोग को लेके आइए, आपके परिवार को लेके आइए, आपके प्रेमी को लेके आइए, और आप देख पाएगा परमेश्वर का अद्भुत काम उस जगह पे। तो हम आप सभी को स्वागत करना चाहते हैं और बुलाना चाहते हैं। यीशु मसीह के नाम से आप सभी लोग आइए, प्रभु आप सभी को आशीष